וויפיל איך געדענק האט נאך די מאמע געמאכט צו די איינגעמאכטס האט זי נאך געמאכט טייגלעך, טייגלעך אויך געפרעגלט אין האניג און אין צוקער, און דאס איז געווען ווי א צובייס אויך אזוי ווי א לעקעכל צו א cookie. און פון די געלאזענע די אין טאפ די האניג מיט די צוקער איז נארמאל, נאכדעם איז דאס איז טייגלעך און מ'קען מאכן דו זאגסט איינגעמאכט אינגבערלעך, מיט אינגבער לייגט מען אריין א רייבט אן פרישע אינגבער מ'לייגט אריין. נו, איז לאמיר עס מאכן. איז מען הייבט אן מיט פיר אייער, דאס איז די טייג. א דריטל טעפל בוימל. א דריטל טעפל צוקער. א לעפעלע באק-פודער. מ'שיט אריין גענוג מעל צו מאכן א טייג אן ערך דריי טעפלעך. קנעט עס אביסל עס ווערט א טייג וואס איז נאך ווייך אבער נישט צו קלעפיג. און איצט גייט מען איינוויקלען דעם טייג אין פלאסטיק אויף א שעה, צוויי שעה, אדער אפילו איבערנאכט אין פרידזשידער. איצט איז דאס טייג שוין גרייט, טיילט דאס טייג אין פיר טיילן און מאכט פון זיי פיר שלענגעלעך. און איצט וועלן מיר צעשניידן אויף קליינע שטיקעלעך. און מאכט פון די שטיקער קליינע טייגעלעך. אבער ארבעט נישט צופיל מיט די הענט. לייגט אריין אלע טייגעלעך אין א טעלער אדער צוויי. און איוו, וואס גייט מאכן דעם סיראפ? איך וועל מאכן איצטערט האניג סיראפ מיט צוקער. אין א גרויסן טאפ טוה אריין צוויי טעפלעך צוקער און אנדערטהאלב טעפלעך האניג. מאכט פון דעם א סיראפ. בשעת איוו מאכט דעם האניג סיראפ, לאמיר מאכן דעם ניס צוקער. דאס איז א האלב טעפל וועלשענע ניס און א האלב טעפל צוקער. אין א שפייז מאשין, און איר ווילט עס פולסירן. איצט ווילט איר אראפרוקן פון די זייטן, זיין זיכער אז די צוקער און די מעל איז גוט אויסגעמישט. און ווידער פולסירן. גוט, איצט איז גרייט. איר האט א גרויסן בעקן. מיר וועלן באשיטן דעם בעקן מיט דעם ניס צוקער, ווייל דא וועלן מיר אריינלייגן די טייגעלעך. אבער נישט אינגאנצן, לאזט אביסל צו באשיטן פון אויבן שפעטער. און איצטערט לייגט אריין די טייגעלעך אין קאכעדיגן האניג סיראפ, די טייגעלעך וועלן ווערן אסאך גרעסער אז זיי קאכן זיך. דעקסט זיי צו און פרעגלט זיי אפ אויף פינף זיבן מינוט. איצט נעמט געטריקנטע פרוכטן, אט האט איר אביסל מער ווי א טעפל געטריקנטע אפריקאסן, אביסל מער ווי א טעפל געטריקנטע פלאמען, און אביסל מער ווי א טעפל ראזשינקעס, און מיר גייען די צוויי צושניידן אויף קליינע שטיקעלעך. און לויט ענקער געשמאק קען מען אויך נוצן פייגן, טייטלען, קארשן, וואס עס זאל נישט זיין. נאך א זיבן צען מינוט אנטדעק די טייגעלעך און דריי זיי איבער זיי זאלן פרעגלען זיך אויף ביידע זייטן. איצטערט זענען די טייגלעך טונקל גאלד, גיסטס אריין דריי פערטל טעפל הייס וואסער. און מיט א זיפ לעפל נעמט זיי ארויס און לייג זיי אויף די נוס מעל. ס'אינטערעסאנט אז ווען חיה'לע האט גערעדט וועגן אינגבערלעך האט זיך מיר געכאפט אז מיר האבן נישט גענוצט קיין אינגבער אין אונזער משפחה, נישט ביים טאטנ'ס צד נישט פון די מאמע'ס צד. ביי אונז אויכעט נישט, אבער אין פוילן האלט מען אז אינגבער איז זייער א אידישליך געווירץ. שיילטס אפ אפאר שטיקלעך אינגבער, דאס איז האוואיאנער אינגבער, עס איז טונקל געל, אביסל געלער ווי געווענליך אינגבער, און עס האט זייער א טיפן געשמאקן אראמאט. דעם אינגבער קען מען אדער אנרייבן אויף א ריבאייזן, אדער צומאלן אין א שפייז מאשין. ווען מען וויל עס צומאלן אין א שפייז מאשין, צושניידט אים קעגן די הערעלעך. אט האב איך א דריטל טעפל אפגעשיילטע אינגבער. מאלטס עס אפ. און מיט די געטריקענטע פרוכטן וועט מען מאכן אינגבערלעך. אין דעם האניג סירופ וואס בלייבט, לייג אריין די פרוכטן. ראזשינקעס, פלאמען, אבריקאסן, צעהאקטע וועלשענע ניס, און דעם אינגבער. אסאך פרישע אנגעריבענע אינגבער. און קאכט אויפן קלענסטן פייער, מישנדיג די גאנצע צייט זאל זיך נישט צוברענען, ביז עס ווערט געדעכט. ס'וועט נעמען אן ערך צען מינוט. אז די פרוכטן מיט האניג און אינגבער ווערן זייער געדעכט, גיס איך די אפ די מאסע אויף א ברעטעלע וואס איך האב באשמירט מיט אביסל בוימל, און מאכטס עס פלאך מיט א לעפל. לאז עס זאל אפקילן. ווען עס קילט זיך אפ, מאך פון דעם קליינינקע אינגבערלעך. די אינגבער מאסע האט זיך שוין אפגעקילט. מיט א נאסן מעסער מאך קוואדראטקעלעך. מאך אביסל נאס די פינגער. און מאך די קליינינקע אינגבערלעך.